Indonesia telah berkomitmen untuk mengurangi emisi gas rumah kaca sebesar 29% pada tahun 2030 dan telah menetapkan target yang lebih ambisius yaitu nol emisi pada tahun 2060. Tentu saja target ini akan lebih cepat terrealisasi dengan dukungan internasional. Lalu seperti apa dukungan komunitas internasional terhadap transisi energi berkelanjutan Indonesia di masa depan? Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar. Indonesia memiliki target energi baru dan terbarukan atau EBT sebesar 23% pada bauran energi nasional pada tahun 2025. Kebijakan ini dipadukan dengan komitmen Indonesia untuk mengurangi emisi hingga 29% pada tahun 2030, merupakan upaya yang jelas menuju sistem energi yang lebih bersih dan berkelanjutan. Dalam rencana strategis energi nasional, pembangkit listrik tenaga surya atau PLTS menjadi program prioritas Kementerian ESDM sebagai strategi menggenjot bauran energi baru dan energi terbarukan di tahun 2025. Hingga akhir 2020, bauran EBT Indonesia baru sekitar 11,5%. Berdasarkan perhitungan IESR, untuk mengejar target 23% dalam 4 tahun ke depan, Indonesia harus membangun 14 hingga 18 gigawatt pembangkit listrik energi baru terbarukan. Guna mengakselerasi transisi energi di Indonesia, tentu dibutuhkan kolaborasi antara pemerintah serta dunia internasional. Dalam perjuangan melawan perubahan iklim global, transisi energi Indonesia berperan vital untuk memastikan masa depan yang lebih baik bagi planet bumi. Pemerintah Indonesia menekankan pentingnya peningkatan pendanaan energi dan iklim untuk mengatasi dampak sosial ekonomi dan guna memungkinkan percepatan transisi energi dan penurunan emisi gas rumah kaca. Presidensi G20 Indonesia pun menekankan dukungan yang dibutuhkan dari negara maju dan komunitas internasional di bidang teknologi energi hijau dengan biaya yang kompetitif bagi negara-negara ekonomi berkembang. Nah, lalu seperti apa dukungan organisasi internasional terhadap komitmen transisi energi Indonesia? Sudah hadir di studio CNN Indonesia bersama saya, Director General dari International Renewable Energy Agency atau IRENA, Francesco La Camera. Ciao, Francesco. Buongiorno. Buongiorno. Welcome to Jakarta. Welcome to Indonesia. Now, tell me about your visit here to Indonesia. Obviously, this year Indonesia has the G20 presidency, but also we have issues like one of the focus that the G20 meeting is focusing on is energy transition and also anything that's directly linked to climate change. Just tell us a little bit about your current visit, who is it that you're meeting, and what are the potential for collaborations between Indonesia as a developing country that is, still very much in need of international support when it comes to its energy transition and to reduce its emission with IRENA. So the reason of my visit is very simple. First of all, to take stock of the collaboration that we have started and the memorandum of agreement that we signed a few months ago. Yeah. And also try to have the last agreement in the way towards the G20 Energy Transition Ministerial that will take place in Bali, I think the 2nd of September. So I had the opportunity also today to visit the Ministry and the Vice Minister for Investment, tomorrow the Minister for Energy. It was also interesting to talk and visit the renewable communities. So this community are managing a small power plant, in this case an hydro power plant. It was an interesting way as a community can organize to go for a clean energy system. So these are more or less the reason of my visit, and I will
come later with your question, to answer your question, to say the details Okay, of all of this. and Francesco, I mean, like you said, you mentioned that you signed a partnership in the last COP, that was in Glasgow, COP26. I mean, what are the things that IRENA and Indonesia, what can we do to collaborate? For example, Indonesia, we are set to reduce our emission by 29% by 2030, but that's with our own business as usual approach. But if there is international support, we can increase the percentage of our emission to 41% now. When it comes to collaboration and support from an international agency such as yours, what are the things that you can commit on? Two main lines, if I can say. One is related to our capacity of knowledge product. So working on special reports, working on the planning, supporting countries making their own choices. Yeah. So one part is belong to the knowledge part. The second part of our agreement is to work also on facilitating projects, a new way also to build cooperation in this country. So this is the reason that under the invitation of the Minister for Energy, in the occasion of the G20 Energy Transition Ministerial in Bali, the 2 days before, we will have the first investment forum that's being organized by Indonesia with IRENA together. So two main lines of activity: planning, knowledge product, building strategy. And the other line is try to implement what is in this document through real happening on the ground, so through projects. Okay, so let's focus on the first part, the planning, the know-how. Obviously, you know, if we want to move towards renewable, we need a lot of innovation, technology, and of course, the means in order to do that. Now, how does IRENA work actually, and what sort of, when we talk about support, collaboration, how does it work? Well, first of all, naturally, we work at the global scale because we are the only international agency dealing with energy at the global level. So we have more than 168 member states, 20 nations, and other. But naturally, when you work on the global outlook, so talking about technologies, policies, socioeconomic aspect related to this outlook, you refer to an average. Yes. So we are trying to move to a more regional approach. And for a certain country like Indonesia, we are moving to a domestic approach. So where we are building an outlook for them. For example, in the occasion of the Energy Transition Ministerial, we will present our scenario for having Indonesia 100% renewables in 2050. Yeah, well, we mentioned 2060, but but hopefully we can do it. This is the NDC of the country. Yeah. But we are quite confident that this country, with the right support, with the right cooperation in place, could be faster. Naturally, that's what they can do with your own hands, as you say. So the fact how we build a new way of making cooperation that could be more fruitful for the country. Okay, now you've seen Indonesia's roadmap towards 2060. Obviously, we still have a long way in terms of reaching that target, because even at this very moment, our reliance on fossil fuels, particularly on coal, for example, in order to fuel our power plant, is still more than 60%. Now, our target is to increase the renewable energy mixes by 23% in 2025. If I'm not mistaken, we're still only like less than 12%. Now, what do you think of, in the short term, leading to 2025 and 2030, what do you think of our roadmap, and where can IRENA come in to really, you know, make that transition in our possible? Scenario, the year of the change without coal is 2040. So in our scenario, coal out in 2040. 2040 is. 2040. And you see, this country have two main priorities. One, to decarbonize, shutting down as soon as possible coal. The other aspect is to ensure energy security. Yeah. This is very important. That's, I think this is the... Because we're still growing, we're still developing, and we still need to give the people affordable power, obviously. And the Ukrainian crisis makes it's very, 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 very evident that an old energy system, centralized and based on fossil fuel, is not the best way to ensure energy security and independence. And what is crucial to understand, and these two aspects, decarbonizing, out of coal,
energy security, independency. These two goals may be reached working together on a new energy system based on renewables. In our point of view, complemented by hydrogen, mainly green hydrogen, and especially for this country, biofuel, bioenergy, the sustainable use of biomass, I think is one of the priorities of this country. Without forgetting the other strong position of Indonesia on geothermal. Indonesia have the 40% of geothermal potential in the world. Yep. So it's something that really can provide tools for the country to gain independence together with the other technologies linked to the Yes, like for renewables. example, wind we have, and also, you know, they're using solar panels, and like you mentioned, you know, hydropower And hydrogen is becoming very important. and green hydrogen you mentioned. So that, Naturally, what's happening? For the time being, green hydrogen is still not competitive if we confront with the blue or the green hydrogen. So the green is produced by fossil fuel, blue hydrogen produced by gas plus CCS, and then green hydrogen produced by renewables. But green hydrogen is becoming more and more competitive year after year. So we think that in a few years, green hydrogen will be the most competitive way to produce hydrogen. But naturally, in a transition phase, for countries that have their own resources of gas, CCS could be an option in the first years. okay, well, let's take a little break, but we still have further to discuss in this interview. Francesco, tetaplah bersama kami. Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Di studio saya ditemani oleh Director General International Renewable Energy Agency atau IRENA, ada Francesco La Camera yang sedang berkunjung ke Indonesia. This is part of the follow-up to COP26, but also you are here for the G20 presidency. Obviously, Indonesia energy transition is a very important part of the G20 discussion. Now, I'm just curious, decarbonization is obviously what Indonesia needs to do in the short term, because we still rely a lot on coal-fired power plant, and also our reliance on fossil fuel is still very, very high for our energy use. But at the same time, you mentioned that we should start, 2040, we should start focusing more on using renewable and new energy in order to fuel our electricity and our power. Now, on the way there, with international support, obviously, what is the best way, do you think, to speed up decarbonization and the best kind of scheme for energy transition so that Indonesia can do it, like you said, without causing instability, without causing price fluctuation, and without undermining the growth of the country's development? This question has to be posed in the context of a new, renewed way to do cooperation. So first of all, what is important for the country, yes, the NDC 2060 is perfect, but now we are trying to give the country as an instrument exactly what is needed in terms of technologies and cost associated. So this could be a kind of practical plan on doing things. So this has to be something that has to be presented to the country that want to support Indonesia. So put the support in a frame that is clear and coherent with the reaching of the Paris Agreement goal. The second aspect is that we cannot have a colonialistic approach on all this. Yes. So what is important for ensuring independence is to work also on the supply chain. So what is important is that here, for example, for batteries, for storage, for hydrogen, there must be work to make all this technology work if we want really to ensure independence, make the country feeling that they can reach their objective. So this is the sense also of moving the Energy Investment Forum in Bali, because we wanted also to give the sense of how we were satisfied, happy about the priority that the country
gave to the energy transition. So I think this is the expression of how the country wants to build a new future. But naturally, for doing this, they have their own tools, but the international cooperation has to come. Yes, my sense is, because I was in Bali for the financial ministerial meeting, and obviously funding for this is very important. It's going to cost Indonesia and actually, particularly developing countries hundreds of billions in order for us to carry out this transition and for us to reach 2050 or 2060. And my sense is that there's still sort of a gap in understanding between what it is that developing countries such as Indonesia, what Indonesia wants with, for example, what the donor countries or the developed countries are expecting in terms of whether it's a project or the type of activities and so on. How do you get the this is what IRENA is for. Yeah, because it's it can be quite tricky, especially like you said with what's happening in the Ukraine and everybody's scrambling for fossil fuels at the moment. How do you see the G20 also as a forum to First of all, I think that sometimes the Western country, including mine, think that it's possible for complex problem to provide simple answer. And this is not really always happening. So this, if you look at Indonesia, just because we are here, it's so complex here. There are too many actors that we have to accommodate in the transition, make it all work together. And it's important international cooperation is trying to fit in this reality. And this will apply for all the other countries. First of all plans must be country-owned. Yeah. You cannot impose something to a country. You must be there in a spirit of service. So trying to understand what is possible to do, having a complex approach, not complex, a full approach. And where IRENA is coming? IRENA is coming because we support the country. We can make all our knowledge capacity to open the dialogue with the donors, try to make things happening in line with a context that is coherent to the Paris Agreement and is coherent to the need of the country. We also work to assess the socioeconomic benefits of all of this. So make clear how much in terms of job certain choices can provide for the country and how much has to come from the international cooperation, how much could be done domestically. So it's giving a simple response to your question is not the case. We have to understand that we have to work continuously, day after day, without having any magic key, but trying to work in coherence with the planning, with the plan, and try to see how things can move in the right direction, not only in the right direction, but also in the speed and the scale it is needed. Okay, when you talk about decarbonization, it's basically dealing with decarbonizing our coal-fired plants. I mean, I think in terms of cutting down our emission from our forest and land use, we can be quite on track with that. I think the government has got a roadmap for Indonesia to become carbon net sink, zero carbon net sink by 2030. But our use of, if anything, our use of coal will likely to increase before it goes down. Now, decarbonization, and it's the implementation that IRENA can actually help in. How exactly and what is the best way and the most attractive way for donor countries, for investors, for international partners? Because dealing with coal and dirty energy is something that is... So in this case, the idea is very simple. What I mean that, first of all, again, we need to have a plan where all these are in. I've heard today in the Ministry for Investment this idea to have early a retirement, large area dedicated to this. So all these things has to be put on paper in a ordered way, is what IRENA is trying to do. And then this has to become the way for building the project facilitation. So making the plan happening in reality, having the multilateral financial institutions, the local resources, and we also, as IRENA, we are opening a new facility that I hope can help
country. Tell us a little bit more about the new facility. This facility is called the Energy Transition Accelerator Financing that we launched in Glasgow. And for the time being, it's a kind of umbrella. And who do you have there? Private sector, individual? The projects could be private, could be public. We have started to have some partner. The partner in the facility, they have to commit an envelope. So we have the Abu Dhabi Fund for Development that came with $400 million, thanks to the UAE government support. We have Masdar, is an impressive agency working in more than 50 countries that will come with equity. Abu Dhabi Fund for Development will come with concessional loans. We have the Inter-American Development Bank that will announce is coming to the facility in the occasion of the COP in Egypt. We are in discussing with other actors. We are expecting some announcement during the investment forum. So this way So what kind of amount are we talking about, at least in the short term? The and national, for all of the Southeast Asia region, or particularly but for Indonesia itself? Do you have it's for all the least developed countries. So we are mailing, trying to provide support for them. in the tens of billions? Billions, the first idea was to go very straightforward to 1 billion, but we see that we are going more than that. So we are quite happy how the facility is developing. This would be definitely launched with all the partners in the occasion of the COP in Egypt, and will start to be operational next year. Okay, well that's good. Is it in the form of a soft loan or grant, or? As I said, it depends on the entity that came into the platform. So we follow the procedures of the different institutions. So Abu Dhabi, concessional loans, Masdar equity, Inter-American Development loans. Other banks can come just with market loans. So we have this composition, and IRENA will be the one trying to mix everything together, trying to leverage where it's possible. And we also work for the technical assistance where the projects are not yet mature for being implemented, for the feasibility. Oh, it's a very interesting instrument. It's very. I mean, I'm obviously, curious to see how collaboration is crucial. Yeah. I mean, obviously, we're in this together. Every country on this planet, basically, we should be invested in it, and this should be, the focus that everybody is really, working on. But we'll take another break. We still have one more segment, Francesco. Okay. Jadi tetaplah bersama kami. Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Kembali bersama Insight with Desi Anwar. Saya ditemani Francesco La Camera, Director General International Renewable Energy Agency atau IRENA, dan topik kita kali ini adalah mengenai transisi energi dan target kita menuju nol emisi pada tahun 2060 atau kalau bisa lebih cepat lagi. Nah, Francesco, Indonesia is the presidency of G20, and G20 is also made up of the G7 countries, and it's come in the middle of a very challenging global situation that I think is casting a shadow on us as a family on this planet of ever reaching our Paris Agreement targets and our desire to go to zero emission by 2050. But we all agree that we have to do it, obviously. But what is your sense of what's going to come out, not just during this G20 presidency when we focus on energy transition, but with the war in the Ukraine and energy crisis in Europe, and it's affecting the food prices and threatening us with global recession? How do you see the commitment of these G7 countries, the ones that are committed to giving at least $100 billion a year towards helping developing countries with their climate change transition? So it's not an easy question. First of all, responding to this, we have to have in mind the
the short term and the medium long term. So naturally this crisis is already impacting negatively the run to the Paris. It's a matter of fact, because we are trying to substitute gas with other gas and we are asking to have a new contract for gas. So surely someone is to revive coal plant. So surely in the short term is not going in the right direction. It's not helping the COP. But if you look at the medium long term, first of all, G7 in Berlin, they agreed to have in 2035 100% electricity produced by clean energy. The European Union is changing their goals in a few months, from the 55 to renew power, the EU. They've changed it, made the more ambitious targets. And this happens everywhere. So I am not seeing that people want to invest in new fossil fuels plant because they are afraid the stranded asset destination of those money. But in the medium term, everyone can say, I think our narrative is very easy, has been now finally accepted, but everyone, renewables are the best option to be in line with the Paris Agreement, are the best option if we can provide input to the GDP and to respond to the pandemic crisis. It's the best way also for social aspect, provide more jobs for unit of investment. But now it comes in front of us that the clean energy system and renewables are a way to go from this centralized energy system to a decentralized energy system. So it's the only instrument we have to become less dependent from a centralized energy, a fossil fuel-based system. So this new element, in my point of view, will be an incredible push in the medium term to go faster in the energy transition. Naturally, we have to be very careful. What we try to suggest, avoiding to negotiate tests. Try to be this G20, try to have the COP27, talk about actions, not talk about elaborated documents, nice for one word to be changed. Say what we are doing, what we are projecting to do, how you can do better. Showcase good example, try to identify barrier. These are the sense of the work that has to be at the center of the G20 in Bali and has to be at the center in Sharm el-Sheikh in Egypt for the COP27. Yeah, and this is something that all countries must really focus on, but I'm sure it's quite challenging for you also as this umbrella agency that covers all these countries, including the countries that are currently in conflict like Russia and the Ukraine. And Francesco, let's hope in the middle term that things will get back to track and all targets. So just very quickly, you'll be here obviously for the G20 later on in the year. What would you like to see come out of it, Francesco, just out of curiosity? No more commitment. I wish to have action, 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 partnership, agreement for action and action. There is only action that must be there. This is my wish, and I will work for a more action in any international gathering. Yes, absolutely. That's what we all like to see. At the end of the day, it's not the commitment, right? I mean, the commitment was made in 2015. We're already, 2022 going on to 2023. And if there is no more action, if everybody is stalling, then before you know it, we are 2030 and we're nowhere near our target. So, Francesco, good luck to you. I hope that IRENA can play its role in making sure all the countries are well within targets and meeting, reducing that increase in temperature to just 1.5 degrees by the end of the century. And thanks for having me. It's been very nice to talk with you. And good luck in getting, some of that towards $5 trillion that we need for climate change transition. Once again, thank you very much. Dan tetaplah bersama kami. Insight with Desi Anwar akan segera kembali dengan salah seorang pembicara berikutnya, mungkin perspektif kali ini dari Indonesia mengenai transisi energi.
Insight with Desi Anwar. Sesuai dengan komitmen Indonesia, laju transisi energi perlu dipercepat guna menurunkan emisi karbon. Nah, pada peta jalan transisi energi 2021-2030, pemerintah menitikberatkan pembangunan pembangkit listrik energi baru terbarukan atau PLT-EBT yang mencapai sekitar 20,9 gigawatt. Nah, lalu apa yang harus dikebut ya untuk mencapai target bauran energi terbarukan ini? Sudah bersama saya di Studio 3 narasumber selanjutnya Fabby Tumiwa selaku Direktur Eksekutif Lembaga Riset Institute for Essential Services Reform atau IESR. Pak Fabby, apa kabar? Baik, Mbak Sehat Desi. selalu. Sehat. Harus sehat Harus selalu. sehat. Nah, Pak Fabby, kita akhir-akhir ini sudah sering sekali berbicara mengenai transisi energi. Tadi sebelumnya kita sudah berbicara dengan dari IRENA khusus mengenai bagaimana sekarang dunia internasional ingin membantu negara-negara berkembang termasuk Indonesia dalam mencapai komitmen untuk mengurangi emisi CO2-nya atau gas rumah kacanya. Seperti kita ketahui, Indonesia kan punya target ya. Dengan bantuan internasional kita harus bisa menurunkan sebesar 41% pada tahun 2030 dan meningkatkan energy mix kita menjadi 23% pada tahun 2025. Nah, pada kenyataannya kita masih jauh dari target itu. Dan di Glasgow, ya Pak Fabby juga ada di situ kan, Pak Jokowi sendiri tahun 2021 mengatakan Indonesia komit untuk melakukan energi transisi, salah satunya dengan mengurangi penggunaan batu bara. Nah, Betul, ini lebih pelik lagi. Ya. Saat ini energi kita 68% dari listrik kita masih tergantung pada batu bara. Pak Fabby, sebagai seorang yang melakukan riset ini, peta Indonesia target nggak usah jauh-jauh 2060 ya dengan target emisi nolnya. 2030 saja, bagaimana cara kita untuk meningkatkan pengurangan karbon? Ya. Bahkan nggak sampai 2030, kita yang paling dekat itu 2025. Iya. Tadi sudah disampaikan bahwa sesuai dengan kebijakan energi nasional, ya 2025 bauran energi terbarukan kita harusnya 23%, mencapai 23% tahun 2025. Kalau sesuai dengan trajektori itu, dengan target itu, maka tahun 2021 kemarin kita harusnya sudah mencapai kira-kira 18%-an gitu ya. Sekarang baru 12%. Kenyataannya ya masih di bawah, masih jauh di bawah itu. Oleh karena itu yang sering kali saya sampaikan memang kita harus lakukan akselerasi dalam 3 tahun ke depan. Nah, ini penting sekali akselerasi yang ada, karena kalau sesuai dengan perhitungan kami ya, untuk bisa mencapai 23% di tahun 2025 itu maka diperlukan tambahan 13 sampai 14 gigawatt pembangkit energi terbarukan. Jadi dari 22 sampai 2025, 13 gigawatt. Nah, kalau kita lihat tadi disampaikan di dalam RUPTL PLN ya, yang 2021-2030 kan memang mau bangun kira-kira 21 gigawatt sampai 2030. Nah, kalau kita lihat sampai 2025-nya itu kira-kira 10,9 giga. Jadi masih ada diskrepansi ya. Nah, oleh karena itu memang perlu dicari terobosan-terobosan lain di luar yang dilakukan oleh PLN untuk menambah bauran energi terbarukan secara cepat gitu. Yang paling low hanging fruit lah. Yang low hanging fruit paling cepat itu adalah PLTS atap sebenarnya. Nah, PLTS atap itu kenapa yang surya ya? Ya, surya, menggunakan energi surya ya, karena selain matahari, kita punya banyak energi surya tersedia dari Sabang sampai Merauke yang tersedia sepanjang musim ya, tidak seperti di negara lain yang subtropis ya. Kita tersedia sepanjang musim. Lalu kemudian juga relatif mudah dipasang. Kalau kita pasang di atas atap rumah, itu mungkin butuh waktu kurang dari 5 hari sudah bisa terpasang. Ya, yang lama adalah mendapatkan izin PLN-nya. Nah, kalau misalnya tersambung gitu ya. Nah, tapi kami sendiri misalnya melihat ada potensi untuk PLTS atap di bangunan rumah itu cukup besar. Misalnya 2 tahun yang lalu IESR melakukan analisis ya. Jika seluruh bangunan rumah di Indonesia ini dipasang PLTS atap, maka potensinya bisa mencapai 560 gigawatt peak. 560 gigawatt peak. Katakanlah sekarang, ini kan baru-baru ini ada kenaikan tarif listrik ya untuk konsumen 3.500. Itu kira-kira jumlah konsumen yang 3.500 VA ke atas itu kira-kira 2,4 juta.
Ya, kita bisa bayangkan kalau 2,4 juta ini, dan kita anggap itu keluarga kelas menengah ya, yang punya penghasilan Karena cukup cuma tinggi. cukup mahal loh. Saya lihat untuk Oh iya, PLTS betul. atap bisa Makanya ratusan juta kalau juga. misalnya mereka dengan tingkat konsumsi mereka hari ini, paling tidak saja mereka memasang antara 3 sampai 5 kilowatt peak satu rumah, karena tidak usah sampai seluruhnya ya. Sesuai aja 3.500 VA dia pasang 3,5 KWP ya. Kalau 3,5 KWP kita kalikan dengan 2 juta saja, itu sudah ada 7 gigawatt peak. Dan Jadi, ini dilakukan oleh pemerintah, tadi katanya izinnya lama dan lain sebagainya. ya kalau Apa kita sih lihat, sebenarnya sebenarnya dari sisi pemerintah juga sudah sadar ya dengan ini. Jadi tahun lalu itu dikeluarkan Permen SDM nomor 26 2021 yang memang mendorong pemanfaatan PLTS atap. Hanya sampai hari ini pelaksanaannya masih terkendala karena tadi yang saya katakan izin dari PLN itu masih sulit. Bahkan kalau untuk yang dilakukan PLN sekarang adalah melakukan pembatasan hanya 15% dari kapasitas terpasang listrik. Yang ini yang tadi yang kita lihat justru menghambat pemanfaatan potensi PLTS atap yang demikian besar tadi di Indonesia. Iya, karena terus Gitu terang loh. Pak Fabby, saya sendiri tuh tertarik ya, mumpung lagi renovasi ya, bahwa ini bisa menjadi salah satu kunci. Karena harga solar panel juga semakin lama Semakin kan semakin murah, affordable. betul. Dan juga kita bisa menghemat juga bayar listriknya. Tapi saya lihat kan justru PLN sekarang ini, kalau kita bicara energi baru terbarukan, yang paling penting kan sebenarnya PLN. Karena kita menggunakan listrik, dan listrik kita masih sangat tergantung dengan batu bara ya, dan fossil fuels. Nah ini justru kan sekarang itu karena sudah dikebut 35 megawatt, nggak ada ini Ya, karena jadi- oversupply saya lihat tuh listrik. Jadi betul. selama setahun ke depan ini bagaimana ini? Ya, jadi supaya memang mendorong? kondisi hari ini PLN itu mengalami kondisi over capacity kalau kita bilang. Nah, ini diakibatkan karena pembangunan 35 gigawatt yang cukup ambisius, tapi juga kita lihat memang sejak beberapa tahun terakhir pertumbuhan listrik tidak seperti yang direncanakan. Apalagi ada memang COVID 2 tahun ada terakhir. COVID 2 tahun terakhir itu memang membuat pertumbuhan listrik tambah rendah ya. Walaupun ke depan prospeknya sih kalau dari data-data yang kita miliki, pertumbuhan listrik khususnya dari industri yang mulai bangkit dan lain-lain akan cukup tinggi ya, paling tidak. Jadi kalau menurut hitung-hitungan kan over capacity-nya PLN itu akan kira-kira bisa teratasi di tahun 2024, paling cepat 2025 kira-kira ya. Nah, tapi kan kita nggak punya waktu banyak gitu. Nah, jadi memang menurut saya dalam 2-3 tahun ke depan perlu ada balance ya untuk bisa mengatasi ini. Yang tadi kalau saya melihat PLTS atap itu jadi solusi. Karena apa? Karena kalau kita lihat PLTS atap itu kan tidak menggantikan 100% pembangkit listrik dari PLN. Ya, jadi dia hanya menggantikan sedikit dari kebutuhan. Jadi kalau dilihat PLN masih tetap bisa, karena kita hanya pakai pada saat siang hari kan, pada saat ada sinar matahari, dan karena susah untuk investasi di baterai karena cukup mahal. Nah, tapi di luar waktu itu ya, itu kita menggunakan listrik PLN. Jadi PLTS atap itu menjadi win-win solution ya dengan kondisi yang over capacity. Memang ada pengurangan dari penjualan listrik PLN. Tapi kalau kita lihat jumlahnya sangat-sangat kecil. Hasil hitungan kami menemukan mungkin kurang dari 0,5% ya dari dengan penetrasi PLTS atap sebesar 1 gigawatt yang akan berdampak pada penjualan listrik PLN. Jadi kecil-kecil sekali dibandingkan dengan manfaat lain yang diterima gitu sebenarnya. Dan apalagi kan PLN sendiri kan memiliki target untuk meningkatkan hampir jadi 50% pada tahun 2030 ya penggunaan energinya dari EBT, energi Betul, baru dan terbarukan. ini kalau kita sebenarnya kalau dengan PLTS atap ya tidak saja karena cepat bisa dipakai, bisa dipasang dan kemudian bisa dipakai langsung. Kita harus lihat juga bahwa dengan ini PLN nggak perlu keluar investasi banyak-banyak untuk bangun pembangkit. Jadi risiko-risiko ke depan berkaitan dengan demand itu khususnya di Jawa ya nggak perlu, karena pertumbuhan industri yang cukup besar itu di luar Jawa, Bali ya, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi yang sekarang sedang tumbuh ya industri di sana, pengolahan smelter. Jadi nggak terlalu banyak di Jawa. Jadi ke depan memang harusnya
menurut kami itu didorong saja penggunaan PLTS atap besar-besaran. Ini bagus sekali ininya, karena ini adalah solusi konkret, hasilnya juga bisa cepat dirasakan kan, langsung ada pengurangan dari jumlah emisi karbon yang kita produksi. Kalau misalnya taruhlah mungkin PLTS ini digunakan oleh berapa tadi, sekitar 2 juta, 2,4, ada potensi paling tidak 2,4 juta ya yang pelanggan di atas 3.500 VA PLN. Dan nanti kan juga harganya juga semakin terjangkau, dan rumah-rumah yang membutuhkan energi yang jumlahnya lebih kecil juga bisa menggunakan solar panel yang lebih kecil gitu. Betul. Dan ini bisa mengurangi ya kalau seluruh household Indonesia menggunakan PLTS ini, langsung ya bisa berkurang. Iya, itu bisa berkurang, kebutuhan kita untuk energi fosil bisa berkurang drastis. Bahkan kalau kita bicara target Net Zero Emission 2060 atau lebih awal yang disampaikan oleh Pak Jokowi, kami itu sangat percaya energi surya itu ditambah dengan storage ya, tentu saja ini dengan penyimpan baterai ya, itu tentunya bisa menjadi backbone untuk penyediaan energi Indonesia di masa yang akan datang gitu. Jadi dan kembali lagi ini bisa diusahakan secara gotong royong. Kalau yang penting itu secara gotong royong, nggak perlu hanya ada satu yang kita dan juga bisa menumbuhkan gitu. Ini peluang ya, peluang usaha kerja, karena lapangan PLTS kerja kan harus ada yang bangun, harus ada yang pasang. Jadi ada istilahnya inilah penciptaan tenaga kerja juga. Penciptaan green jobs. Kalau sekarang idenya green jobs, green job itu bisa terciptakan. Kita istirahat sebentar Pak Fabby, tapi yang bagian yang menurut saya yang paling penting dalam hal ini kan masalah pembiayaan dan juga proses dekarbonisasi yang mau tidak mau kita harus lakukan dan segera. Jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Insight with Desi Anwar, saya ditemani Fabby Tumiwa selaku Direktur Eksekutif dari Lembaga Riset Institute for Essential Services Reform atau IESR. Kita bicara mengenai rencana untuk energi transisi. Sebagaimana kita ketahui, Indonesia memiliki komitmen untuk zero emission pada tahun 2060 atau lebih cepat, dan juga memiliki target-target yang sampai saat ini sepertinya masih agak sulit untuk dipenuhi, seperti misalnya meningkatkan energi mix kita menjadi 23% berdasarkan renewable pada tahun 2025. Sekarang saja mungkin baru sekitar 12%. Tapi tadi sudah ada bagus sekali ide kalau meningkatkan PLTS, jadi pembangkit listriknya dari tenaga surya, dan ini sudah merupakan sesuatu dari segi teknologi juga sudah biasa, kita memiliki harga yang semakin lama semakin turun, semoga jalan. Tapi dari segi investasinya, ini kan yang diperlukan kan sebenarnya juga pemerintah menciptakan iklim ya untuk 1 triliun US dollar ini masuk ke Indonesia untuk membiayai proses transisi ini. G20 ini menurut Pak Fabby bisa nggak digunakan sebagai, tadi kan sudah ada country platform untuk menggalang pendanaan ini. Ini kira-kira optimis nggak? Ya, jadi apalagi dengan situasi internasional saat ini yang orang lagi justru nggak mau ini terlalu banyak investasi. Betul, ini memang jadi tantangan tersendiri ya, karena kita harus scale up dan harus diingat tidak hanya Indonesia. Kalau kita lihat negara-negara di Southeast Asia tuh hampir semuanya juga punya target untuk melakukan transisi energi dan semuanya butuh pendanaan. Tapi secara global kalau kita lihat dari berbagai laporan itu menyebutkan pendanaan untuk energi terbarukan dan transisi energi itu banyak sekali. Ada. Ya, banyak. Nah, tapi harus dilihat banyaknya dari mana? Dari yang public banyak atau adalah private sector? Private sector. Jadi kalau kita lihat tadi kebutuhan pendanaan 30 sampai 40 billion dollars ya, untuk renewable 30 billion dollars secara untuk Indonesia ya. Hitungan kami itu 85% itu should come from private sectors. Nah, private sector kan hanya mau masuk kalau ada insentifnya. Private sector masuk sebenarnya kalau investment climate-nya benar. Nah, ini yang menjadi PR besar buat pemerintah Jokowi menurut saya, karena untuk mengejar paling tidak yang 23% tadi ya, karena itu menurut saya adalah test case-nya. Itu adalah how to improve investment climate sehingga
investor-investor yang punya banyak uang ini masuk ke Indonesia, ya itu dengan nyaman. Karena kalau kita lihat ya dibandingkan dengan negara-negara lain di Southeast Asia, Indonesia itu yang renewable energinya paling tertinggal. Dan menurut banyak investor, kita itu the last frontier. Ya, jadi kalau kita lihat share renewable energy kita itu dibandingkan dengan Singapura aja, misalnya saya ambil tadi yang PLTS ya, Indonesia yang segede gini, kapasitas terpasang PLTS-nya hanya 200 mega. Kalah dengan Singapura yang sudah mencapai hampir 400 mega. Jauh ya, Singapura negara kecil gitu kita ya. 200 juta, mereka nggak sampai 5 juta. Nggak sampai 5 juta gitu, tapi nah ini menunjukkan bahwa memang iklim investasi di Indonesia is very challenging untuk renewable energy. Dan kalau kita lihat dari beberapa assessment memang menunjukkan kita itu at the bottom. Nah ini harus jadi perhatian dari pemerintah. Ini pertanyaan saya terakhir, karena ini juga menjadi country platform ini kan sesuatu yang baru di launch dengan adanya G20 ini. Kebetulan semua negara G20 akan ada di Indonesia. Is this the best platform untuk menggait 85% dari private sector ini, atau harus ada sesuatu yang lain yang menjadi semacam insentif lah untuk mendapatkan ya kalau investasi? Saya lihat country platform itu kan pembiayaannya untuk dua ya, untuk yang accelerated coal phase out ya, sama yang untuk renewable. Tapi menurut saya country platform itu harusnya tidak jadi satu-satunya ya, karena yang belum, karena ini kan kalau kita lihat konsepnya adalah blended finance. Ya, di situ kan kalau blended finance ada multinational bank seperti kayak kita ADB dan ada World Bank dan lain sebagainya. Tapi ada juga filantropis, ada yang lain-lain. Nah, yang harus dilihat adalah sebagian besar dari itu private nggak akan masuk ke situ. Jadi akan lebih tepat kalau country platform ini memang untuk memaksimalkan public finance, komitmen public finance, termasuk kita sendiri harus masukin uang ke situ dong. Plus mungkin mengeluarkan instrumen-instrumen de-risking yang nanti bisa leverage private finance. Menurut saya itu yang menjadi efektif. Tapi kalau vehicle untuk private finance sendiri, vehicle untuk private sector sendiri, idealnya apa? Idealnya lebih pada business to business. Business to business. Business to business. Jadi ada dan ini menjadi penting ya, perbaikan iklim investasi di Indonesia itu juga harus mengencourage bisnis renewable di Indonesia harus tumbuh, tidak hanya berdasarkan pada RUPTL PLN. Karena potensi tumbuh di luar itu sangat-sangat besar. Saya ambil contoh ini Mbak Desi, beberapa waktu yang lalu IESR dan Kementerian SDM itu buat Indonesia Solar Summit. Di dalam Indonesia Solar Summit itu kami bisa mengumpulkan dari 31 investors ya, potensi project untuk PLTS ya, baik ground mounted maupun PLTS atap 2,3 gigawatt sampai 2023. Ini nggak ada urusan sama PLN, semua mau pasang 2,3, ini hanya dari 31 saja loh. Mereka semua bilang kita mau pasang, asal nggak dibuat sulit, kita bawa investasinya. So you see the potential, so the money is there. The money sebenarnya appetite untuk berinvestasi di EBT itu sangat tinggi dan pendanaannya juga sebenarnya ada dan cukup besar. Betul. Yang ada adalah jangan dihalangi, nah, ini dia. Dan di-encourage supaya bisa masuk. Kuncinya adalah kita juga secara domestik harusnya di-encourage ya. Betul. Setiap orang yang ada di Indonesia kalau bisa go green. Betul. Dengan cara apapun. Dan di internasionalnya juga dengan menciptakan bisnis iklim bisnis dan investasi yang baik ya. Justru jangan dihalang-halangi atau jangan dihalangi atas nama apapun lah ya. Yang penting adalah national goalnya tercapai, national interestnya menurut saya tadi penciptaan lapangan kerja, pertumbuhan industri hijau ya, dan juga tadi yang menurut saya penting gotong royong, karena angka sebesar itu kalau nggak disupport, didukung bersama-sama agak sulit. Jadi tadi saya sangat percaya kok kekuatan masyarakat kita berinvestasi di energi terbarukan sangat-sangat besar. Juga setiap daerah di-encourage untuk provinsi didorong, dan mereka sudah ada kan rencana umum energi daerah. Ya. Oke, Pak Fabby, terima kasih banyak, ini insight-nya luar biasa. Kita tunggu laporan berikutnya. Ini bisa menjadi bahasan yang sangat penting karena yang masalah climate change atau perubahan iklim itu sudah sangat-sangat urgent ya. Kita sudah sebenarnya termasuk pada krisis ya, perubahan cuaca ya, dan global warming ini sesuatu yang menjadi PR bagi kita semua di dunia ini. Demikian Insight with Desi Anwar kali ini. Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan
Tayang ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar. Jangan lupa masih ada COVID, jaga jarak, rajin cuci tangan, pakai masker, dan hindari kerumunan. Sampai jumpa. Stay safe. Bye-bye.